Искуль сәлем, яхшы клиплар сүйүче дуслар. Атналық топ клип хит парадын, яғни клиплар ярышын башлап жіберек. Бүгін да стартта 10 клип. Атна дәвамында келген тауышлар нәтижесінде иң аз тауыш жиған бір клип бүгін түшіп қала. Неше атналар біздің хит парадта қатнашып, бірнеше мәртебе лидерлік позициясын яулаған Біз бит ауыл қызлары клипі бүгін бізден кете. Ә башқарушысы Лилия Мұлғалиевадан біз яңа клип күтіп қалабыз. Бәріштен де қорықмайбыз, біз бит ауыл қызлары. Утта яңғи суда батмай, ауылның йылдызылары. Ауылны гүл бақша ете, қызларның болғанлары. Шәкәрні де яңілендіре, ауылның ұнғанлары. Аның орнына бүгін үрияңа клип стәлі. Шуның үшін жайлабырақ отырыңыз. Бізде премьера. Лилияна Газизова һәм аның «Син-син» дейіп есімленген клибына біз «Welcome», яғни үзіліше «Рәхім» дейбіз. Лилияның фамилиясы Газизов болса да, ойлай көрмәгіз, аның мұна бірнеңі де қатнашы ең. Ул Латвия башқаласы Ригада туған. Әтесі гармонда тотар күйлерін ойнаған, ә әнесі милли тотар ашылары білән сыйлаған. Нәк менә әти әнесі Лилияның да туған тіліне мәхәббәт уятқан да инде. Шуңа күрә Ригада мәктәбін тамамлауға Лилияна Татарстан башқаласы Қазанға күшә. Һәм Қазан дәүләт мәдәният һәм сәнгат институтына Нерганиев классына укырға керә. Әлегә досье җитеп торыр. Алганы алдагы тапшыруларга калсын. Ә хәзер клибын карабыз. Клибы сезгә бик ошар, һәм сез аның өчен күп итеп тавыш бирәсез дип әйтеп калам.
Ландыш Ниғмаджановының иң яратқан ризығы бәліш икенін ашықладым. Ол аны үзі де бігіз тапшыры. Үзі пішіргенге шулай темді де тұйыладыр енді ол. Әміне шетелге ял етерге кетселер, ол біздің ризықларыны сағынып қайта. Мәселен, Францияда ландыш бақа тәпілері ашып қараған. Хәм ол аңа тауығы етін қатырләткен. Есігізге түшірем, нәк міне әлігі де баяғы бақа тәпілері ашаушы елде, ландышының біздің кетпаратта қатнашушы клибі түшірілген дәйінді. Әгер мені бек сағынсан клибі ұзған атна білен шоғыштырғанда минус бір позиция, әм кетпараттан түшіп қалыға ол ұбарысы біргіне адымда қалды. Алға таба тауышлар артыр дейбі шанам. Әліевнің «Мен күтәрмін сені» клипі бүгін бары тек 8-ші орында. Бұл атналарда ол нешіләптір юғарға күтәрілі алмай. Хәм мұны сезетмекен, үрек бүтін күшін 2-ші клипіна юнәлткен. Енді біраз сырлеріні шешіп шуна айталам. Яңа клипі дәртілі шаян бір жырға түшіріләшек. Хәм әлігі клип рок-н-ролл дию стилінде болашақ екен. Хәм шул оңайдан үрек клипінде түшірге әзір болған қызларға кастинг иғлан ете. Әлігі қыз шаян, шая, бүдірі шешлі, блондинки яйсе брюнетки бұларға тейір. Қызлар, теге атмағыз, клипта түшігіз. Ә, оннан бәлкі бізнің кетпаратқадай легірсіз.
күтәрмін сені ғымрым бойы, келмәсе дә сен анхат хәбәр. Сағынуларым сыймай дәрияларға, нек юқсынам екен бұл қадар. Мен күтәрмін сені, күта, күта тұқтағаншы сағат тілләрі. Күтулерден инде үміт үзіп қойылғаншы көңілім гүлләрі. Мен күтәрмін сені, иңнәрімді ұшар қанатларым толғаншы. Үміт ұшағымда сыңғы көмір янып бітіп күліге қалғаншы. Күн деп түн деп тұрма мен күтәрмін, күшлер алып юрек жылынан. Тыным білән әртіп тәрәз бұзын, көзім алмай қайтыр юлыңнан. Мен күтәрмін сені, күта, күта тұқтағаншы сағат тілләрі. Күтулерден енді үміт үзіп құйылғаншы көңілімі гүлләрі. Мен күтәрмін сені, ларым талғаншы үміт ұшағында. Сыңғы көмір янып бітіп күліге қалғаншы. Тұям сенің дәбет, гүл тортыла меңа бар хисің. Әр ел әр күн сайын меңа таба, бір әргін ауадым яса сен. Мен күтәрмін сені, күта, күта тұқтағаншы сәғәт тілләрі. Күтулерден енді үміт үзіп құйылғаншы көңілім. Узган атнаның лидері болған Ешік Хүрмәтті клибі бұл атнада шоқтай осыға тәгәреген. Әм бүгін ол не барысы 7-ші орындағыны. Қызлар, Венер Сәлемовының шәқси тұрмышы білен қызықсынсағыз, ВКонтакте сайтындағы бетіне кірегіз. Анда ғошық болған бір қызға дейілген. Әм кімге екені де айырым ашып көріне. Тек шулайда үмітләрі зілмәсін, мәхәбәт үшін күрәшерге керек дейді. Топ клип хит-парадында юғары орын алу үшін шулай ол күрәшерге керек. Ә бұл күрәште жүрушыларға сіз ярдәм ете аласыз. СМС-ларыңызды көбірек жіберіңіз. Ялқынан яралған, нұр болып таралған. Неден сың, не гүзел қатын қыз. Аңласаң синяны, аңларсың дүнияны. Өтмәс ләғімірің хиш ялғыз.
шыға мен келем, біле кетем шушы гелдеріне. Шат болсын күңелің, атсын гүзел таңнар, емлетіп келешек күнәріне. Рәхмәт кен әдейем, елмаям қам келем, тұрмашыларын Узган атаның премьерасы болған Илдар Хакимовның «Хәр кімнің өз гүзәлі» клибі бүгін 6-шы орында тұқталды. Илдар білен гүзәл өздері бұл күндерді Пермь яқларында гастрольда ерілер. Білгеніңізше, Илдарның тұрмыш іптәші гүзәл Уразова Пермь яқларынан. Шулай етіп Илдар әбесінің хәлін біліп қайтырға қунаққа жиына. Енді көптен барғаны болмаған ақырысы. Аралар бит яқын түгел, бәлкі көп күнә Илдар қазір қызығып қойғандыр Илдарға. Чөшісі бит ерақта яши.
тура би. Хәр кемнең үз гүзәле. Синең гүзәллегеңә дә йөрәк көчкә түзәле. Гүзәлләр ул мәңләгән дә мин дә мең йөрәк түгел. Мин ашаным синнән башка бер кем дә кирәк түгел. Гүзәлләр ул мәңләгән дә мин дә мең йөрәк түгел. Мин ашаным синнән башка бер кем дә кирәк түгел. Нәғимованың ижатын сүйішілер де бұ атнада шулай ұқ сүлпәнірек бұлдылар. Аның алтын біртігінің клибі бүгін бір басқыш түбән орнашты. Еш әнінің хәмбәбінің тәйіфін түшірмегенді дұслар. Көбірек тауыш беріп бұғарра көтәрек үзлерін. Үзлерін дейуін күйіп қағына түгіл. Бұ клипта биталар ексі де қатнаша. Көрмәдіңіз мінің? Иқтибар білен қарағыз.
Гүзәл Уразованың фанатлары біраз уяна башладылар бұғай. Бұ атнада Гүзәлінің «Ғұмырым сен» клибі бір басқыш үске көтерілді. Бұ бігі әйбәт көрініш. Атна сайын бір басқыш болса да көтеріліп барса, үш атнадан бірінші орынға да мініп жетер бәлкі. Венера Ганиеваның бақшасында әлі хаманда жәй. Нег дегенде, бақшада түтелерді хаманда күшірілер үсіп ұтыра. Шылай өк керек болған сайын петрушкада үзіп алып кірелер. Құрмәлі дұслар, сізге күшір керек болса, тауыштарыңызны көбірек еліңіз. Шынки Венера ханымның бақшасы зұр. Хәр кімге де үліш шығарлық. Қыз жеткенші ашығығыз. Ә бүгін сіздің ерден білен оның көмірлерді үлме жүр етейі клибі 4 басқыш үске секіріп 3-ші орында.
кызы. Оксана Дмитриеваның «Мен куклерден сені сұрап алдым» клибі қабат 2-ші орында. Қазіргі уақытта Оксанның қиялы үйінде пісі болдыру. Ол пісілерге мүкіббен кеді.
Опасына барган сайын мәшиләрен туйганчы әвәли. Хәтта аларның үбә-үбә фотосүрәткән әтшә. Әлеге сүрәтләрне сез ВКонтакте сайтында аның шәхси битеннән карый аласыз. Берәрегездә алай-былай пси баласы юкмы? Булса бирегез Оксанага. Рәхәтләнсен пси тәрбияләп. Күкләрдән сине сорадым. Күк йөзеннән якты йолдыз очты. Син киләсең диеп юрадым. Мин күкләрдән сине сорап алдым. Яратырман йөрәк талганышы. Бары Йолдыз кебек килдең яктырып, сөю газапларын сагышын юып, сөенечләремне арттырып. Мин күкләрдән сине сорап алдым, яратырман йөрәк талганышы. Бары сиңа гына табынырман, күкләр безне үзенә алганчы. Бары сиңа гына табынырман, күкләр безне үзенә алганчы. Дан шашкан хисне тыя, йомшак нурлар сиптең яныма. Шифа булып кердең күңелемә, дәва булып тамдың җаныма. Талганышы бары сиңа гына табынырман, күкләр безне үзенә алганчы. Мин күкләрдән сине сорап алдым, яратырман йөрәк талганышы. Бары Рәмилә белән Рәзилә Батыровларның иҗатын сөючеләр соңгы берничә атна дәвамында бик тә тырышып, аларны беренче урынга күтәрергә теләгәннәр иде. Бүген ниһаят аларның тырышлыгы тиешле җимешен бирде. Игезәк кызларыбызның бар ул клибы бүген беренче урында. Менә бит, тырышкан табар. Топ клипта югарыга үрмәләр ди безнең халык. Тырышкач була шул. Алар өчен бик күп СМСлар җибәрделәр. Башка җырчыларның иҗатын сөючеләргә
үрнәк булырлык хәттә. Котлыйбыз кызлар, тагын да биек үрләр телибез үзегезгә. Топ клип кит парады тәмам. Клиплар ярышында катнашкан клиплар һәм җырчылар өчен сездән тавышлар китеп калабыз дуслар. Активрак булыгыз. Аларның җиңүе һәм хәтта кит парадта калуы калмавы барысы да сездән тора. Шуңа күрә сайтыбызга кереп һәм SMS аша тавышлар юллагыз. Бер SMS тавыш 10 интернет тавышка тәңгән. Шуңа күрә күбрәк SMS тавышлар җибәрегез. Тавыш бирү алдагы җомга көнендә көндүзге сәгать 12-дә туктатыла. Сез дә тавыш биреп яраткан клипларыгызга Яраткан җырчыларыгызга җиңәргә ярдәм итегез. Бүгенгә мин Ильяс Газизов сезнең белән саубуллашам. Исән сау!
Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанышын артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәренең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа, XL 3-нче этаж, модный размер.